25 tarik, 26 tarik tei 27 tarik o Raymond's Company Bangalore ni manufacturing unit 350 jon tailors recruitment khlainani bagwi recruitment rally khlainai. Minimum qualification chini bukhuk songni 8 pass wngna nangnai. Ar jodi kebo matric pass, BA pass rok tongkha hwnkhe bobo chao. Tailoring ni sathe sathe dress master bo borok recruit khlainai. O recruitment ni bisingtwi borok je guideline saklaikha chwngno, 3 months ni training wngnai, 3 months ni training period o tailor ni jara khlainai tailoring, borok 7000 rupees per month for 3 months mannai, lodging and fooding free wngnai borokni bagwi. Tripura theke thangnani bagwi first class train ticket bo borokno free rijaknai. Ebong je jaga chini 350 jon borok thangwi tongnai, Tiprasa cook songnai rijaknai, ebong ekta jagao no borokno tongthaini babostha khlainani bagwi bo Raymond's company no sajakkha. Norok jotono sio je Raymond's to world ni bisingo se top textile companies ni bisingo borok khopjago. Thereafter, after 3 months, jokhon training complete wngnai, borok prothom first grade tailor hisabe borok niyok wngnai. Niyok wngmani pore bongni approximately 10,000 rupees per month salary wngnai. Group insurance tongnai, provident fund tongnai, private company ni ba ekta company ni bisingo chakri ni ja ja subida tongnai, all facilities will be given. Oro satai klaio je jara dress master bagwi khlainai borokni kintu stipend bo training period o kwbang wngnai ebong salary bo kwbang wngnai. Phiyaba bini bagwi hinkhe borok matric pass, BA pass something borokno belai choose khlainai. Jara dress master ni bagwi thangnairok borok 8000 rupees per month, 3 months ni bagwi mannai, lodging and fooding free. Recruitment ni ulo 11,000 to 15,000 ni range o borok salary mannai dress master. Morok jotono walk-in interview jedino wngo, candidate rok Raymond's company ni general manager phainai oro, senior managers rok tongnai, salary mannai dress master. Morok jotono walk-in interview jedino wngo, candidate rok Raymond's company ni general manager phainai oro, senior managers rok tongnai, manager human resource bobo oro tongnai hai se. Dui tinta group o borok interview naharnai ebong Aadhaar card, age proof ni certificate, educational qualification ni certificate, four copies photograph, ST certificate. Mo document tubui borok Nowai chini je auditorium phung 11 ta ni simi no 25, 26, 27 o recruitment rally chengnai. Koita o thangwi paino abo khe Raymond's se decision naharnai. Chwng ADC haphang bai borokni kaisa agreement wngnai je chini borokno kaham khlai oro toninani. Recruitment rally ni pore jokhon list wngwi thangnai, zonal wise, district wise chwng nainai Raymond's ni thani. ADC haphangni pokho theke khoroktham clerk no bo aro depute khlaijaknai, borokno assist khlainani bagwi complete database swnamjaknai. ADC haphangni executive member ba official rok thangwi borokni hostel ni tongnani bahai bebosta abo naijaknai puila. Abo bwswk security borok to chwngno sakha je CC camera rok tongnai, everything guarded wngnai, well protected area ono ma tongnai. Raymond's abo chikon mikon company, it's a big company. Still chwng thangwi aro somosto facilities naimani pore jokhon ADC haphang sanai, yes, they can move, borokno monitor khlaijaknai every 3 months, 6 months chini officer rok thangwi berai nainai, jodio chwng employment riya, kintu safety and security ni bagwi chwng ADC haphang borokno naikolnai. Oro kirinani kichu kwrwi. Mo government ni luajima baino Raymond no amontron khai twi kintu ahai recruitment rally choli. Also, I want to tell, even Madras Textile Mill bai bo chini kok choli tongo. 1000 amtwi khlaino aro bo spinning mill tongo hai se textile company ni, aro bo recruitment wngnai hai se. So, onek borok ni proshno tongo je private company tei government ni service ni tamo difference tong. Naina thangkhe 2004 ni simi kuno sorkari chakri o pension kwrwi kha tabuk hai. Hingkhe oro jodi 10,000, 15,000 master jara cutting khlainai rokni 11 theke 25,000 taka o thangkhe agi next 2 years o bung salary mano, ang thani total details tongo aboni. And jedino interview candidate rok bo in details swngwi mano borok no hai. Also, we are having plan. Chwng tini masa Honorable CM oro tongo je ADC ni Khumlwng complex o 500 machines ni oro Raymond's company ni ekta textile manufacturing unit khuloknani kok lambo chwng chengwi rikha. General manager oro phaikhe bo jaga rok nainai, chwng jodi bono land provide khlai rwkhe, chini mo tabuk 350 jon je tailor train wngkhanai, Bangalore o borok khlaigranai chakri, jokhon chini oro factory wngnai, the same tailors oro tubui phaijaknai. So please take the opportunity, omo chini kaisa first step, chwng haphango phaimani pore, ahai recruitment rally chwng teibo khlainai hai se. Hambai. Raymond o company o phainai 25, 26, 27 tarikh o kaisa recruitment rally wngnai. O rally ni bagwi chwng tini TTAADC ni bwkhaktwi kaisa sakhlainani muchungo sara Tripura ni chini bwrwi rok 18 ni simi 25 bosor jora, minimum qualification tongnai, qualification onujai borokni salary rok wngnai. Hinkhe ah jagao chini bwrwi bukhuk rok je private company o kaisa mung gwnang company, Raymond company, ah jagao chakri khainani bagwi chini ADC haphang, especially chini Deputy CM saktharwi tabuk chakri twlangnani nai tongo. Hani bagwi ang koinani muchungo, chini Deputy CM briefing khainai, nirok o rally o, recruitment rally o phaiwi sepna phaibai mano. Hinkhe bad baki chini Deputy CM briefing khainai. Hambai.